So, Ujjwala, is the class started? It is going to start now. Okay, okay. So just check with Ishwari Mataji and Shinobu Mataji. Are they able to hear? Because you Okay. have to mute, okay? Okay. なんか質問があったらチャットに書いてくださいね。It is start now. Ishwari-san, Okay. 忍さん聞こえますか? Check with Ishwari Mataji and Shinobu. 聞こえますか？ハレクリシナ、ハレクリシナ、ヘイマスンダリはい、こんなんかね、もし質問とかなんかあったら書いてね。はい。わかるだけ、下手だけどわかるだけ一生懸命トランスレーションします。はい、すみません、ありがとうございます。はい。ハリボー。 Maybe I can arrange. Yeah, for you. just a few things. いいよ、別にこのままでもいいし。画面オフじゃね。お話したいと思います。 Pardon? Yeah, no. I translated Oh, for the Japanese listeners. okay, start now. Yeah. I think we should. Vishnu Padaya, Krishna Prasthaya, Bhutale, Srimati Bhakti Vedanta Swami, Iti Namine. Vishnu Padaya, Krishna Prasthaya, Bhutale, Srimati Bhakti Vedanta Swami, Iti Namine. Jaya Shri Krishna Jaya Shri Advaita Shri Mahasaya Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Jaya Prabhupada, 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 Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada. Jaya Prabhupada, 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 Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada. So I just wanted to, my name is AtitaGuna, and I live in Mayapur and New York. Wow. And私の名前はthey're AtitaGunaで、 very, they're very different places. 私はマヤプールと、それからニューヨークですね。ニューヨークとマヤプールに住んでいます。And I think Tokyo is like a good contrast. Yeah. It's like Eastern, like Mayapur, but very modern as well, like New York. まあね、ちょうど東京って真ん中かなと。東の方ですけど、マヤプールと同じような感じだけど、もっとモダン、近代的で、それで、ニューヨークのように。So I first met the devotees in 1970 in Sydney. 私は初めての研修者になったのは1970年、シドニーです。There's a particular place in Sydney called the Domain, and it's where people meet on Sunday afternoons, and people stand on boxes and seats, and they talk their philosophy, whatever their philosophy is. What's the name of the place? Domain. Domain. でそのシドニーにドメインっていう独特な場所があってね。でそこではみんな人がね、箱の上に座ったり、シーツ広げて座ったりとかして、で哲学なんか語り合うという、そういう場所があったんです。So one Sunday I decided to go, and my friend at university had given me a Bhagavad Gita, and it was a penguin version. So Prabhupada, you know, he didn't mind that so much. But Bhagavad Gita as it is the best. But anyway, somebody had given me that at the university, and for some reason I took it with me, and then I went to the Domain and I saw two devotees. で、大学のね、ある友達が私にバガバッタギターを一冊くれたんですけど、それはなんかペングイン、なんかバージョンって言ってたけど、それちょっとわかんないけど、まあ、プラッパードは多分あんまりお好きじゃないバガバッタギターだったと思うんですけど、それはバガバッタギターあるがままの歌ですからね。だけどまあそこにもらって、でそれからある日曜日の午後にそのドメインというその場所に行ったんです。So in the late 60s and early 70s, many of the alternative men, they grew their hair long. でその頃はね、1960年代、あるいは70年の初めっていうのは、もしくはみんな長髪でした。ナイス、ナイス。ナイスです。I'll call you in an hour, Mila. Mila, I'll call you in an hour.
I should. So then I saw two gentlemen, and they had shaved their head, except for a little ponytail, and they were wearing something that looked like dresses, and it was a sort of a light orange color. And I was like, I wonder what their philosophy is. Because everyone had their own philosophy. Actually, it was speculation. And I was wondering, what is their philosophy? They look so different. What is their そこの場所 philosophy? はね、みんな座ってそれぞれ自分の哲学を喋っていたんですけど、みんなその頃ってみんな長髪で髪長くしてたのに、そこに2人の紳士がいて、髪きれいに反り上げて、ただ後ろにちょこっとポニーテールがついてると。あらまあ、なんてすごい違うんだろうと。あ、この人たちの哲学、一回聞いてみたいなって私は思ったんです。And on talking to them a little bit, I saw that they were very different from each other. One was very serious, and the other one was very lively and happy. One was called Bali Madan, he was the serious one. And the other one was Upendra, who had a lot to do with Srila Prabhupada. And they started talking a little bit about their philosophy, but mainly just being there and chanting. Okay. で、その2人と話をしたんですけど、この2人がね、全然違ったんですね。1人はもうなんかすごいもうめちゃめちゃ深刻な顔して話す人で、もう1人はもうなんかニコニコとしてなんか陽気な感じがして、で、その1人の人が、そのバリマダン。But he's a cheerful one, he's a serious one. Is he serious one? He was a serious Okay, one. そのバリモハンっていう人は深刻な話し方をする人。で、もう一人のウペンドラっていう人はすごく陽気な明るいチャンティングをする人で、その人はプラッパードとたくさんのことを成してきた人なんですね。So they were chanting and dancing a little bit. And then after some time, they said, oh, come to our place. They invited a few people, come to our place. And the domain is like a big park. And on the side of it, there's stairs going up, like very steep stairs. And at the top of that is one of the Sydney inner suburbs. Yeah. で、なんか、それで、そこで主に彼ら2人はね、違ったようだったけど、結局主にその唱えるという、証明を唱えるということの話をすごくたくさんしてて、で、まあそこで唱えて少し踊ったりとかして、で、それから彼らは僕らのとこおいでよ、誘ってくれたんですよね。で、何人か言ったんですけど、なんかそこって、なんかこう、すごい高い、でも深い階段があって、その階段の上になんか部屋があるのかな。なんかそういうふうな場所。それでまあその真ん中の広場みたいなところがドメインに行きました。So we went to their place and we chanted and danced a little bit more. And they were showing me the magazine Back to Godhead. And then I was eating, and then all of a sudden they gave me a big round brown ball, dripping with sugar. And it was like, what's this? I never saw anything like it before. Okay. Oh, it's a gulab jamun. いやいや、それでね、そこでしばらく唱えて踊ったりとか散々して、そこで食べ物が出てきたんですけど、出てきたものがなんか茶色くて丸くてピンポン玉ぐらいの大きさで、それでなんか持ち上げたらベトベトポトンポトンと甘いお汁が落ちる。一体こんなん見たことない、なんだと思ったら、それがブラビジャムだった。And so I ate it. It was the most incredible thing I'd ever eaten. And then they showed me the magazine, and I said, "Who's this little blue boy? I'm very interested in him." And they said, "Oh, he's God." I said, "God? How can God be a little blue boy? I'm from a Christian background. God is a very old man, and he sits there with a register saying, 'You were good, you were bad, you were good, you were bad.'" OK。それで、彼らがね、私にその雑誌を見せてくれて、バック・ガーデンズっていう雑誌だったんですけどね。で、それを見てくれて、ペラペラとページをめくったら、その人私興味あるわ。そこになんか青い小さい人っていうふうに言ったんです。そしたら彼らがこの小さいブルーの青い男の子は神
神様って私はキリスト教の背後があるので、神様ってすっごく年を取って古くて、それで人を前にして、はい、あんたは悪い人、あんたはいい人、あんたはいい人、あんたは悪い人っていうふうにね、より分けてる、そういう人だよって思ってました。It was a bit hard for me to comprehend coming from a Christian background. And then they said, oh, God also has a mother and a father. And that was too much for me. But I was interested, but I didn't. And I came about 5 times, about five, and then, Maya took me off somewhere. So then I stopped coming, and but it always intrigued me. I would think about going to the temple a lot, but I didn't know that you could join. OK。それで、それいやちょっと私はキリスト教背景にあるし、ちょっと信じられない神様がそんなのって言ったら、あ、そうなのって、神様にはね、お父さんもお母さんもいるんだよって言われたら、その時点でありえない、もう受け入れられないと思いました。だけれども、そう言いながらも、彼らのところに5回ぐらい足を運んで、で、だけど、まさか彼らのそのところに自分が参加するとは思ってもいませんでした。So I traveled around, and my brother was very interested in spiritual life. So often we would go to the temple. And again, I didn't know that you could join. I would just go to the temple. It was in different places around Sydney. And then in the end, I was living with some people from New Zealand, and they invited me to go over to New Zealand with them. So I went. OK。それで、私、弟が、弟かお兄さんが分かるんですけど、結構そういう精神的なものに興味があったので、彼と一緒に何回かそのお寺に行ってました。でもそれでもまだその運動に加わるとかね、そんなことは考えてもいなかったんですけど、友達にニュージーランドの人がいて、それでおいでって言うんで、なんかニュージーランドを訪れました。So I went to New Zealand, and then I was in the capital city, Auckland, and I was in the main street, and all of a sudden I saw one of the girls that I had been living with in Sydney. She was from New Zealand, and she was wearing a sari, and she was chanting and dancing, and I said, what are you doing? で、そのニュージーランドでね、首都のオークランドにいたんですけどね、そこの通りに行ったらね、歌って踊ってる人がいたんだけど、それサリー着て、それがよく見てみたら、シドニーで一緒に住んでた女の子だったんです。それがサリー着て踊ってるもんだから、あんた一体ここで何してんのってなった。So she said, oh, and here's the card, and you come to the temple sometime, okay? これカードあげるからね、一回テンプルにおいでってカードに言いました。And then I realized I only lived 2 blocks away from the temple. So I started going every morning. で、私がそこにいたところから、もう、いたら2ブロック離れたところだったってことが分かったんで、毎朝行ってみたいました。So I would do things like take bean sprouts to the temple, make the bean sprouts and take them and do things like that. And there was a very charismatic leader called Tusta Krishna. I think he's half Japanese. He's from Hawaii. Tusta Krishna Maharaj. He was half Japanese and half. Tusta Krishna? Yeah. Tusta Krishna Maharaj っていう人に、なんかね、毎朝もやしをビーンズスプラウトを作って朝運んだ。半分日本人じゃないかなって。Yes, he was a great leader. And then I was thinking, oh, I will join now. で、その人見て、なんか、私も参加したわって言いました。And then a week or so later, I went to the temple and they said, our leader said, you don't need to live in the temple. So we're all leaving the temple. So I didn't really know what to do. で、それでそのテンプル行ったら、でも別にあなたね、テンプルに住むことはないんですよって言われて、で、一体自分はそこでもう自分はジョイントしようと思ってた
テンプル住まなくていいって言われたから、一体どうしたらいいんだろうと思いました。 So I went to live with them on a farm outside of Auckland. But then I decided, no, I want to actually join the temple. The devotees had come from Australia to look after the deities, and it was a very nice temple. So I decided to move in then. That is on the farm? No, Tusta Krishna Maharaj had Oh. made the farm, Mm. but the original temple was there, Mm. and the devotees from Australia Mm. had come to look after the deities and live in the temple. Okay. So, Because the other movement said you don't need to live in the temple anymore. You can live outside. so not everybody was living in a temple? Nearly everyone was living in the temple as brahmachari, brahmacharini. Oh. And there were some households, but very few. And he said, you don't need to live in the temple anymore. You can live outside and still be a devotee. で、なんかほとんどのブラマチャリに男の人、女の人、みんなほとんどがテーブル住んでたんですけど、で、別にそのテンプルに住まなくったって、外にいてても献身者になれるんだよっていうふうに言われました。So I moved into the temple, and it was a little bit difficult because it was run by a brahmachari. And then one day he said, all you women, you have to leave the temple. でもね、それでテンプルに結局引っ越したんですけど、ちょっとそこでの生活は難しかった。というのは、そこで中心になったのはブラマチャリーになったからですね。で、ブラマチャリーね、男の人。でもそのブラマチャリーがある日になってきて、はい、女性は全員出てくださいと言われました。So then I was thinking, it was 9 o'clock at night. And then I was thinking, what are we going to do? Where are we going to live? それ言われたのが夜の9時だったんですよ。だから、どうしたらいいの？どこ行ったらいいのって思いました。And then I remembered I had 2 friends that lived just up the road from the temple. で、それで、友達がね、テンプルからすごく近いところに住んでるのを思い出しました。And they were kind of people that would take marijuana drugs and things like that. And then, so we went there, 2 other ladies and I went there, and they passed the drugs around me. No, none for us. So then I knew, oh, I don't need that kind of thing anymore. で、そこでね、出てけって言われて行った友達がいたんだけど、その友達はマリワナとか薬物を使っているような人だって。で、私と、それからあと2人の女性と一緒にそこへ行ったんですけど、そしたらみんな丸くワニになってるの、マリワナとかこう回ってくるのね。だけど、もう私は結構です。回ってきたら、私いりませんって言って、それで、そういった自分に、私はディボーティーになってるんだというふうに気づきました。So after a few weeks, we went to Melbourne, Australia. それで、数週間してからオーストラリアのメルボルンに行きました。And in the temples in those days, in a lot of the temples, they would say, Srila Prabhupada is coming. で、その当時にね、彼らはね、プラパーダが来るって言ってたんです。But often he wouldn't come. でもそう言われても何度もいらっしゃいませんでした。I must say the brahmachari who was looking after the temple in New Zealand was a very smart and philosophic person. So I really took notice of what he was saying. She, right? That's he. He. Okay. で、そのブラマチャーリー、その中心になっていたブラマチャーリーの男の人、その人はものすごく頭のいい人だってことが分かった。And this is what he said. The philosophy running through whatever he says was, if you have a spiritual desire, it will be fulfilled. で、この彼がいろんな哲学を語って、その哲学を通して教えてくれたことは、もしあなたが強い望みを持っていたら、それは叶うと。そういうことを彼は哲学を通して教えました。So I thought, I'm going to test this. I'm going to ask,
for a really hard spiritual desire, and I want to see if it's going to be fulfilled. よーし、じゃあ私実験してやろうと。じゃあ私はもうその精神的なものをすっごく求めて強く望もうと。それで一体どうなるかって実験してやろうと思いました。So my spiritual desire, I was thinking, I'm really, really going to meditate on this. I want Srila Prabhupada to personally initiate me. わあ、それで私がその望んだ精神的な願いというのは、私は絶対に何としてでもシュラプラッパだから入門を受けたいと、そういう望み。So in the temples around the world, they were always saying, Prabhupada is coming, Prabhupada is coming, Prabhupada is coming. And often he couldn't because of health issues. And Australia is a long way away from the rest of the world. So we're like, not sure if he's going to come. But it was about April 1976. And they said, Prabhupada is coming. He's definitely coming. Wow. We're going to the airport. Wow! じゃあ、それで、そのね、やっぱりオーストラリアとかその他の国のもう世界中のテンプルがみんなね、プラパダが来る、プラパダが来るってね、いつもみんな言ってたんです。だけどやっぱりご病気だったり、ちょっとお体弱かったりして、なかなかそれは来ると言っても来ないと叶わなかったんですけど、でも1976年になるときに、プラッパダがやっと来る。絶対にこれは来るって言われた。それで、さあ、本当に来るから空港に行こうということになりました。So a Grihasta man approached me and said, I think you should do some service for Srila Prabhupada. And the service I want you to do is, I want you to make chandan. I want you to make sandalwood paste for Srila Prabhupada. And you'll be able, when Prabhupada comes, you'll be able to put it on his forehead. Wow. それであるね、グリハスタの男の人が私に言ったんですけど、マタジね、やっぱりプラッパーダに初めての奉仕をしなさい。で、どんな奉仕かというと、サンダル白檀ね、白檀をこうずっとこう削るっていうかね、こうずっとこうゴロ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 やって、ペースト状にする、これ大変な仕事なんですけど、それをしなさいと。で、それでペーストを作ったら、プラッパーダがいらっしゃった時に、あなたがそのペーストをプラッパーダの額につけることできますよって言われました。And I thought about it and I thought about it. And then I said to him, if it's such great service, why don't you stay back and do the sandalwood paste? I want to go to the airport to see Srila Prabhupada. So we both got into the car and went to the airport. Oh, you didn't. Okay, okay. それでね、その人に私はそれで言ったんですね。そんなにさ、その奉仕がすごいって言うんだったら、じゃあ、あなたやればいいじゃん。それするために空港に行かないで残ってしないといけないわけね、ペーストにするのがね。だから、私は空港に行きたいから、あんたが残ってペースト作りなさいよって言ったら、結局、2人とも一緒に車に乗って飛行場に行くことになりました。So we got to the airport, and the airports were very different then. The devotees could go in there and take over the airport. We'd sing and dance and just take over the airport, and everyone would see us and they'd clap. About how many? About how many devotees? I'd say about 30 or 40. 30, 40. Yeah. Wow. And we're all singing and dancing, and the whole airport had the Maha Mantra going through it. Yeah. で、30人から40人ぐらいのディボーティーがみんなで空港に行って、空港の中に入って、それでもう歌って踊って、すごい空港の中がハレクシナマハマントラで満ちました。And so then we went, there was 4 doors to come out of. And Prabhupada had come 3 times before. He'd come through the first door. He'd come through the second door. He came through the third door. So we're all standing at the 4th door. This time he'll come through this door. Okay. それでドアがね、外に出てくるドアが4つあったんですよ。で、プラッパーダが一番前のところに、1つ目のドアにいらっしゃって、みんなそこへ行って、
だけどまたプラッパーが2つ目のドア行って、みんなそこへ移動して、3つ目のドアに移動して、それで4つ目の、ここにからプラッパーはね、4つ目のドアから出てくるんだ。So, so he came through one of the other doors because the spiritual master can do whatever he likes. So he came through one of the other doors. And we were there and we were surrounding him and like that. So not out of those four. He didn't come out of door 4. He came out of one of the other doors. Because we're thinking, oh, he's going to be coming out of this one this time. みんなね、1番目のドアから出てこなかった。2番目出てこなかった。3番目出てこなかった。ここだ !4 つ目だと思ったのに、精神指導者は何でもできるということですね。プラッパーではその4つのドアから出てこないで、どっか別のドアから出てこられました。So when Prabhupada came out, he's my height, 5'2". I think it's 1.57 centimeters or something. He's my height, or a little bit taller. But because he's so effulgent, he looks so much bigger. Yeah, and golden skin, very golden skin. で、プラッパーで出てこられたんですけどね、私のと同じぐらいの身長だったんです。私157センチぐらいかな。もうほんのちょっと大きいと思うんですけど、けれども、その光気、お体から出てるその光が、光気がすごかったんで、ものすごく大きな人のように思いました。そしてお体はもう本当に綺麗な金色。So the kind of service that, so I would ask for the plates. Actually, I would stand by the temple door, and if he had any instructions, I would just go and do whatever was needed. So that's the kind of service I was doing. その頃私がやっていた奉仕っていうのは、なんかドアの近くにいて、でなんかいるって言われたらなんかそのなんか物を渡したりとか、なんか金属を磨いたりとか、なんかいろんなものをあっちこっち移動したりとか、なんかそんな風な奉仕をしていました。So they said, Mataji, there's one service now that Srila Prabhupada has come. There's one service that we'd really like you to do. で、私が言いました。マタジ、プラッパーがいらっしゃるのに、一つね、どうしてもしてほしい奉仕があるんだけど。You're going to transfer Srila Prabhupada's plate. And I'm like, yay! で、やってほしいのは、プラッパーのプレートをね、動かすっていう。それで、やったーと思いました。I had 17 best friends. 私には17人の親友がいました。So I had 17 plates out, okay, and I would put a little bed on each plate, and then I had a jar, and all the nuts I would put in the jar for me. So I put out 17 plates, and then the sannyasi in charge, Guru Kripa Maharaj at that time, he came and he said, no. That's too many. No, this is what you do. And in those days, 80 to 90% of the devotees were brahmacharis and brahmacharinis, and 10 to 20% were householders. Okay, so he said, this is what I want you to do. You make a plate for the brahmacharis, a plate for the brahmacharis, a plate for the grihastas, a plate for the sannyasis, and one for me. Yeah, he said that. Okay. それで、私は17人友達、親友がいたのでね、結局、プラッパのお下がりをもらえるわけですよね。それで17のお皿をコップを並べてね、ちょっとずつプラッパの贈り物を入れてね、で1個だけはね、なんかナッツがあったから、それを私が別にジャーに入れて、それを私が自分で取っててね、自分のためにしてて、そうやってやってたら、そのグループの話グループリパその時はグループリパマハラージだったんですけど、グループリパマハラージがそれは良くないと、こんなの多すぎるって、分けるの多すぎると。で、その頃は 80% から 90% がその独身の人で、
で、サニャシ、あとはそのグリハスタとサニャシだったんですけど、それで、まずワンプレートはブラマチャーリー用。で、ワンプレートはブラマチャーリーニー用。で、ワンプレートはグリハスタ用。で、ワンプレートはサニャシたちの一つ。それで別の一つは私のを用意してって言ったんです。So anyway, that's what it was. And the next day was initiations. で、次の日が入門式でした。And at that time, I was friends with a little girl, maybe 4 years old, 4.5 years old, Shani. And we would go around the temple together, and we were, she just liked to be with me. So the next day when it was initiations, she came dressed in a light pink sari. Okay. And then she came and she said, Mataji, I'm holding your hand. And when you go and see Srila Prabhupada, I want to come with you. で、そのなんか4歳か5歳ぐらいの女の子がいたんですけど、その子はいつもテンプルでいつも一緒に後ろからついてきてて、それで明日入門式ってなったら、その子はなんかピンク色のサリーを着てきてて、それでまたじゃあ私手をつないだなと一緒にずっといるからって、入門式の時私一緒にいたいからって言いました。シャーニーって言って。So she grabbed my hand when it was time, when they called my name, when it was time, she came up to see Srila Prabhupada with me. で、そのね、私が入門を受けるっていう番になった時に、シャーマンは私の上に乗って、それでプラッパーでよく見ようとしてました。And in those days, the ladies used to pay dandavats. 当時は女性もダンダバって男性がよくやってるでしょ、木の棒みたいにまっすぐになる。当時は女性もそうやっていました。Actually, now we're reading Srimad Bhagavatam, and after the Nagapatnis were talking to Krishna, they also paid their dandavats. We read that today or yesterday. Yeah. シーマルバータムの文献を見てみると、確か昨日か今日か読んだところだと思うんですけど、そのカーリアの奥さんたちですね。で、彼女たちもクリシュナにオベイセンスをするときは、その棒のようにダンダバをしたときに書いてます。So Shani and I paid our dandavats, and then Shani got up, and then she went up to Srila Prabhupada and she said, Srila Prabhupada, does that mean I'm initiated now? やばい。それでシャニーって女の子はね、そのダンダバってやってね、それから起き上がって、スカスカスカッとプラッパダの前に行って、今これダンダバしたから、これで私も入門けたということですかって言いました。So Srila Prabhupada said no, and she was a bit like, but then she went over to Guru Kripa, the sannyasi in charge, and he gave her a rose. Rose. Okay. それでちょっとでプラッパがいやそうじゃないよって入門したわけじゃないよってちょっと悲しそうな顔をして、そしたらそのグリクディブムハラジのところに行ったら彼女はバラをね一輪もらいました。And then Srila Prabhupada asked me, are you chanting 16 rounds? What are the 4 regulate principles like that? And in those days, the Prabhupada secretary, in this case, Tushta Krishna Maharaj, he had written out what everyone's name should be. He figured out the initiated names for everyone. で、それでプラッパダ私の順番になって、あなたは16章唱えてますかとか、4つの原則を守ってますかっていうのを聞いてくれたりして。で、その時に、なんだっけ、それはトゥシュタ・クリシュナマハラジ Yeah, this one was Pushta Krishna. プシュタ・クリシュナマハラジだったんですけど、で、その時はその入門者の名前をね、全部書いてありました。Okay, so then Srila Prabhupada looked at the letter, Louise. So now your name should be Anita.
で、ルイーズか。で、じゃああなたの名前はアニータです。And he said, no, it's not Anita. Anita is not a Vaishnav name. You cannot be called Anita. Anita means without a path. And we Vaishnavas, we have a path. You cannot be called Anita. He put the name Anita down next to my legal name. And then Prabhupada said, no, you can't be called Anita. That is not a Vaishnav name. Anita means without, Nita, path. It means without a path. And we have a path. We are Vaishnavas, we have a path. So you can't be called Anita. で、そのいっぱい、ね、名前書いてあるやつを見て、あなたの名前は、はい、アニータですねって、そのマハラジが言ったら、プラッパがダメだ、ダメだって。彼女はそのアニータと呼んじゃいけないと。というのは、ディボーティーだからアニータとは呼べないと。なんか、アニータっていうのは、何々なしってことね。without. When you say in front of a Sanskrit word, it means without or no, そうね。 like そう that. ですね。だからほら、あっていうのは反対語になるでしょ。なんか、パラーデとか、なんとかっていう。だからそのをつけると、なんとかじゃないっていうことになって、パだから過去がない。道がない。なんか、道がないね。ってのは小道って意味ですよね。だからその道がないっていうふうになっちゃうから、だからアニータはダメだって言われる。And then he said, so I'm going to call you AtitaGuna. それで私は、じゃああなたのこと、アティタグナと呼びますとおっしゃいました。And then I realized, oh, Srila Prabhupada personally initiated me, and my spiritual desire was fulfilled. そこで、うわー、やったと。私の精神的な望みは、プラッパーだから直接入門を受けることだった。これが叶ったと思いました。And then he started asking me questions. Is that little girl yours? And are you the mother? Like that. And then I said no. And then I kind of knew that I was going to have daughters because, you know, Srila Prabhupada saw that energy around me or something. You were single then. Single. Yeah. Okay. それでその一緒にいたね、その女の子がパラパラがなんか質問して、この女の子ってあなたの娘なんですかとか言って、いや、そうじゃないんですって。でもなんかそのプラッパードのパワーで、そういう子供が授かる、そういうふうに思ったかな。違うなんですかやっぱ。You were like the point where like you're not married that time. I wasn't married. But kind of I knew that I would have girl children because after, you know, after the way that Prabhupada was talking, I knew that. でその時私はまだね、結婚してなかったから、だから全然その子供できないんだけど、なんかそのプラッパーでそれを聞かれたことで、なんか将来子供を持つようになるんじゃないかなって思いました。女の子を持つんじゃないかなって。So, everybody there got initiated, and so the next day, we were able to go on a morning walk with Srila Prabhupada, and it was to the botanical gardens, which is very, very beautiful in Melbourne, Australia. Very beautiful gardens. で、翌日は maybe not as good as the Japanese formal gardens. But... で、まあ、それでみんなに受けたんですけどね、それで翌日はみんなで朝にそのプラッパードとモーニングウォークをすることになって、そこはもうすっごい綺麗な公園があるところでした。でも日本の公園ほどじゃないかなっておっしゃって。So we were walking, and as good brahmacharinis, all the ladies were in the back. And when Srila Prabhupada would step on a leaf or something, then a lady would take it. Oh, this is my souvenir of Srila Prabhupada. He stepped on the leaf. I'll keep that forever. で、プラパダがね、先を歩かれる。で、女性がその後ろを歩くわけですね。なんか結構年取った人はもっと後ろだったらしいけど、
で、そのプラッパーダが歩く、後ろを歩くね、プラッパーダがその枯葉の上を歩いていかれる。で、そのプラッパーダが踏んだその枯葉をね、女性たちは掴んで、それでキープして、もう一生この枯葉を離さないと思う。And the girl I was with said, "Hey, we're not going to stay at the back. We're going down the front. We want to listen to everything Srila Prabhupada has to say." で、私と一緒に行った女性がね、やっぱりこれ全部聞き逃さないように前行こうよと言いました。So we went down the front, and then Srila Prabhupada was very friendly with it, you know, the joggers, and he would say, "How are you?" and Hari Bol and everything. He was very polite and nice to everyone. And then he stopped at a tree, and then he took a leaf from the tree and crushed it up and smelt it and said, "What kind of tree is this?" で、まあ私たち前行って、でもプラッパーではすごくね、親切で優しくて、もうハリボーとか言って、みんな冗談も言ったりして、すごく和やかな感じでずっと行って、それでプラッパーではある木から一枚の葉を取って、それを手でピシャピシャピシャと潰して、そして匂って、これはどんな木ですかとおっしゃいました。And in the botanical gardens, all the trees and plants, their name, there's a name on each one. そこは植物園だったので、そのすべての木に全部名前が書いてある。So they said, "Srila Prabhupada, that's a Japanese camphor tree." キャンパーって、キャンパーってなんだっけキャンパーって。小脳だ。そう。それで、それ、名前が書いてあったのね。そしたら、プラッパーでこれ、日本の小脳の木ですって言いました。And so he crushed it and he smelt it. And Japanese camphor tree. Oh, that's Radharani's favorite fragrance. Wow. で、小脳ってわかりますけど、衣装箱の中に入っているあんなにやつね。で、それで、日本の小脳の木ですって言ったら、これかと。で、これはラーダラーニが最も好きな匂いなんですよとおっしゃいました。And then one devotee came up to Prabhupada and said, "Prabhupada, I have a question. Now, we're always told that we live in Vaikuntha, and when we're in the temple. And Vaikuntha means without anxiety. But Prabhupada, I find that I'm always in anxiety." で、その人の女の人がやっぱり聞きました。質問があるんですけど、私たちはいつもね、そのテンプルに住んで、バイクンタに住んでるっていうふうに言われるんですけど、バイクンタっていうのは恐れがない場所っていう意味ですけど、でも私いつもいろんなことが心配なんですけど。And Prabhupada said, "Yes. で、プラパダ To be in a human body means that you'll be in anxiety. 人間の体を持っているということ自体が、でも恐れ、心配があるということです。If you are not in anxiety, you are zombie, which is Bengali for zombie, which means walking dead. もしね、不安がなかったら、もうそれはね、ゾンビってゾンビのことね、ゾンビだって、つまりもう歩いてる幽霊。And he said, but you get to pick what sort of anxiety you're in. You can be in material anxiety or spiritual anxiety. けど、その心の中に不安っていうのをね、よく見てみてくださいと。それは、物質的な不安なのか、それとも精神的な不安なのか。Even if you're, say, distributing books and you're thinking, oh, how much am I doing? And how many books have I distributed and things like that. That's a kind of material anxiety. You might think it's spiritual, but actually it's a kind of material anxiety. で、たとえあなたがね、本配りをしていてもね、本配ってる間に、私結構やってるじゃんとか、俺どんだけ何冊配ったんだろうとかね、そういうふうな考えを持ってたら、それは一種の物質的だと。自分ではすごい精神的なことをやってると思ってるかもしれないけれども、でも実際にはそれは一種の物質的なことです。And Mother Yasoda is always in spiritual anxiety. Is Krishna eaten enough? Maybe he'll fall down and hurt himself, or maybe I should protect him more, or something like that. So Mother Yasoda is always displaying spiritual anxiety.
で母ヤシュダっていうのはいつも不安を抱えていました。クリシュナちゃんとお腹空かしてないかなとか、あそこから落っこしてないかなとか、私守ってあげないといけないかなとか、すごくいつも心配をしてた。でもその心配っていうのは精神的な心配です。So if we're thinking in terms, we're in anxiety and we're thinking in terms of ourself, our book scores or something like that, that's material. But if we're serving Krishna and thinking, what does he want? You know, what can I do for him? Maybe I'm not doing it well enough. That's spiritual anxiety. ですからもう配っていてもね、どうやってどんなに自分やってるかなとかそういうのっていうのは一種の物質的な心配であって、けれども、何でしたっけなんだっけ精神的なものなんだI just spoke. そうそう。クリシュナがね、クリシュナが喜んでらっしゃるかな、クリシュナに何を作ったらいいのかな、クリシュナがどうしたらクリシュナに使えられるかなっていう、そういう不安、自分はクリシュナに十分ちゃんと使えてるんだろうかと、そういう不安っていうのは精神的な心配です。So, when we got back to the temple, I picked a rose and then I was standing on the path where Prabhupada was coming and I handed him a rose. And in those days we paid dandavats. And I thought, no, I've got too much to do. It was raining. If I pay dandavats, then I'll be all muddy and then I have to wash. So I didn't do that. And that's my big regret in this life that I didn't pay my dandavats. で、それでお寺に帰るときにお寺先に帰って、そしてバラを摘んで、それでプラッパでは今から来られる道のところに立っていて、それでプラッパでバラを渡したんですけど、その時に普通そこでオベーセンスをしなきゃいけないんだけど、その当時はそのダンダバをしてたから、だからダンダバをするってことはこう前がびしょ濡れ、それも雨が降っていたので、ぬかるみだったのね。そのぬかるみに身を伏すっていうのをまっすぐなるっていうのがちょっとできなくて、やっぱやめとこうと思って、ダンダバをしなかったんですけど、それが私の一生の後悔です。So, when I went into the temple, a lady said, "Oh, AtitaGuna, I have great service for you to do. I want you to wash Srila Prabhupada's cloth." そしてお寺に帰ったら誰かが来て、まあ、アティタグナあなたにすごい星があるのよって言って、プラッパードの服洗ってって言われました。Will you do it? Yes. で、やってくれたらもちろん。And I thought, I'm going to do it the best I can. That's what I'm going to do. I'm going to be in complete spiritual anxiety, wanting the best washing cloth of my spiritual master. So, because I was a Pujari assistant, I could get any oil I liked. So I thought, let me put some beautiful sandalwood oil on Prabhupada's cloth and it will smell beautiful. でも私は絶対この奉仕をね、自分のできる限り最善を尽くしてやるんだ。最高の奉仕をするんだと思って、それでさ、もう最高に綺麗に洗うぞと思って考えたときに、これはもうブラッパードのためだったら何でも使っていいんだ。ここでサンダルドオイルだ。白檀のオイルを使ってやろう。で、それを白檀のオイルをつけたら、そしたらもう最高にいい匂いがするぞ。So I put sandalwood oil all over his dhoti, kurta, and sannyas cloth. And then I put it in hot soapy water and wash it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 . This is going to be the best. This is going to be the best cloth he's ever going to have. So I washed it and washed it and washed it. And then I rinsed it in cool water and then I hung it up to dry. Okay. それで私はもうすっごい喜びで、もうクルタに、そしてドーティーに、そしてサニャシがかけてらっしゃるね、肩からかけてらっしゃる布に行って、サンダルッドのそのオイルをあちこちでかけて、それを熱い温かいお湯でね、一生懸命もうもんで洗って、もう最高の曲、最高の選択、最高の選択、最高のよって言いながら喜んでやって、そして冷たい水で何度もリンスをしました。So a couple of hours later, it was dry, and then I started ironing it.
So I was ironing it. And what did I see? Wow. Big blobs of oil. Yeah, I thought so. I was afraid so. そう。で、それで乾かしたら数時間で乾いて、さあ、じゃあアイロンだけだわと思ってアイロンかけ始めたら、私が見たもの、それは服のあっちこっちにある油のシミでした。And I was thinking, I know what I'll do. I'll go to the store and get some kind of lotion or oil to get out the oil. And so we went to the Grihasta house, and Korma gave me $2 to get the oil out of the cloth. OK。それで、さあ、私どうしたらいいか分かってると。で、言ってね、この油の汚れを取るもので、それをつければいいんだと。それで行ってグリハスタの家に行って、それを説明して、それちょうだいって言ったら、$2と言われて、その油を取り外すのに$2かかりました。So I used nearly all of it to get the oil out of the cloth. And in those days, Prabhupada said it there in Melbourne. He said, now 90, 80 or 90% are brahmacharis and brahmacharinis. In a few years, it will be the opposite. 80 or 90% will be grihastas and the others will be brahmacharis. Oh no, we said, we believe everything that Prabhupada said, but not that. ああ、OK。で、まあ、それはその選択のことはもう油が取れたんだけれども、でその時にプラッパダが当時おっしゃったのは、今は8割、9割がその独身の男性、女性だけれど、もう後になったら反対になると。8割、9割がグリハステなるとおっしゃいました。その時に私たちが、いやもう、プラッパダの言うことは全部信じるけど、これだけは、それだけはないよと思いました。So that's what's happened now. So anyway, I got the lotion and I put it all over the cloth and I rinsed it washed it in hot soapy water, washed it and washed it and washed. Ah, it's going to be perfect now. And then I rinsed it and there wasn't enough time to dry it. So I ironed it dry. で、まあ、まだその洋服の話が続いてたんですけど、で、そのシミ取りの油取りを使って、それから熱い石鹸ブクブクの泡のところにゴシゴシ一生懸命やって、これで完璧になるわと思って洗って、で、それ時間がなかったんで、もう濡れたままでアイロンかけました。So then I ironed it dry. で、アイロンで乾かそうとしました。And it was full of big blobs of oil. そしたら、もう油でも And I thought, what am I going to do? So I ironed it and folded it nicely. And I took it to Hari Sori Prabhu, who was Srila Prabhupada's servant. それで、もうどうやってもアイロンかけても油のシミが取れないわけです。それで、まあ、アイロンかけて、それで畳んで、ハリソーリーのところに行きました。And I said to Hari Sori, Prabhu, Srila Prabhupada's cloth is full of oil, and I couldn't get it out. And here it is. And he went, no problem. Srila Prabhupada's cloth is always full of oil because it has mustard seed oil baths. And he always has oil on his cloth. So don't worry about it. Wow. それで、洗濯したんだけど、プラッパーの服がね、油だらけになっちゃって、もう最善尽くしたんだけど、取れないのよって言ったら、そのハリソンさんがね、全然心配ないよ、全然かけない。それプラッパーでいつも油使ってて、あちこちにつけて、プラッパーの服もともと油だらけだから。And then I realized I was in spiritual anxiety. Just like Srila Prabhupada had said in the botanical garden, I was in spiritual anxiety. それでその植物園でプラッパーが私におっしゃったね、その心配、不安っていうのが、その精神的な不安のことを話されて、じゃあ私がさっき油取れないでどうしようと思って悩んだその不安っていうのは精神的な不安だったということが分かりました。So that evening there was darshan with Srila Prabhupada. その夜にプラッパーだとお会いするダルシャンがありま
and everyone could go. And I went with the little girl Shani. I went with her, and one Mataji said to Prabhupada, "Oh, I would like you to give my daughter a name." で、それでその夜、ダルさんのところに私がそのシャーニーっていうさっきの女の子と一緒に行ったんですけど、で、ある女性が言いました。プラパダ、私の娘に名前をつけてほしいんですけど。And Srila Prabhupada said, let's give her the name Pushpa, meaning flower. で、少しプラパダは考えてから、じゃあ、プシパ、花っていう意味をあげよう。So then, that came up with me. She went up to Srila Prabhupada. She said, Srila Prabhupada, I would also like you to give my daughter a name. そしたら、私と一緒にいた女性がまたね、シュラプラパダ、私の娘にも名前欲しいんですけど、と言いました。And Srila Prabhupada said, let's call her Rose. で、よし、その子にはローズという名前をつけよう。Yes. And then I remembered, she was wearing a rose-colored sari. Guru Kripa Maharaj gave her a rose, and the name before hers was Pushpa. So he gave her the name Rose, and everyone's like, that's not Sanskrit. で、その初めの子にはね、プシパっていうその花っていう名前をあげたのに、で、その子はそのローズ色の服を着てたからといって、そのローズっていう名前をプラプラつけたと。でもさ、ローズってこれ、サンスクリット語じゃないじゃんと思いました。Then I was thinking, I wonder what would happen if you gave her the name Gulab, because Gulab means rose, but it's not really a feminine type. It doesn't sound very feminine. だからその grab means rose。だからその grab っていうのはそのバラっていう名前なんだけど、だからと言ってローズはサンスクリット語じゃないからって言って grab っていう名前で、それはどうかなってあんまり繊細な綺麗な名前じゃないなと思いました。In Mayapur, we called one of our first elephants Gulab Kali. Really? で、マヤプールに行ってる It's ゾウ like の a nice name for an elephant, but not a little ゾウ girl. の一頭がグラブカリーって言うんですけど、それはゾウに乗ったいい名前だ。So also what happened is my school friend, and she was it's called White Russian, and they were living north of China called Vladivostok, a name like that. And she was from there, and her and her mother and brother were in Australia, and she had married a Tamil man from Sri Lanka, and she wanted to know what's his religion, what's it all about. So she decided to come to the temple, and we met there. We're like, oh yeah, we went to primary school together. Yeah. で、なんかその、私の友達で、白人のロシア人の人がいて、で、その人がそのタマル人かなんかそのタメルの中国のね、の人と結婚をして、で、そのロシア人の人が自分の夫がやっているそれが宗教は何なのかって見たいと思って、went to? And she went to, どこ行ったShe just wanted to know what her husband is doing. Yeah. What's his religion? She was brought up Russian Orthodox or something, and he was from Tamil Nadu, living in Sri Lanka, and you know. スリランカからやってきたそのタミルの人なので、ロシアのその奥さんは主人がやっている宗教どんなものか見てみたいと思いました。So Srila Prabhupada gave lots, a Srimad Bhagavatam class every day. He was there for like 3 or 4 days, and all us brahmacharinis, it was like questions, and we were like, no. And she was like,
Prabhupada, and she would ask him different questions. Okay. Yeah. それで、パラッパで毎日シューマルバートのクラスをしてらっしゃったんですけど、はい、質問はって言ったら、私、そんな質問なんかできないと思ってたのに、その白人の人は、はい、プラッパーだって手を振りました。Then it was a Sunday feast, and I was sitting with this girl, Tatiana, and Hari Sori came up to see her. で、サンデーフィーストになって、私はそのタティアーナっていう女の子と一緒に座ってたんですけど、そこにハリソーリがやってきました。Because Tatiana had given a beautiful golden necklace to Srila Prabhupada, and Hari Sori was saying, Srila Prabhupada actually, he wants to give it to Radharani. Is that all right? So I'm just coming to ask you. That's all で、 right. その女性がね、シュラ・プラッパードに金のネックレスを差し上げたんですけど、でもプラッパードはそのもらった金のネックレスをラーダラーニに差し上げたいと、そうおっしゃってるんですけど、いいですかとハリソーリが聞きにやってきたんです。While Hari Sori was there, I wanted to ask him something. で、ハリソーリは他にも聞きたいことがある。So I said, Hari Sori, I was just wondering, is it all right for ladies to touch Srila Prabhupada's feet? 私の方がハリソーリに聞きたかったことがある。で、聞いたんですが、ハリソーリプラブ、それがね、やっぱり足に触れてもいいですか And Hari Sori said, yeah, sure, you've been initiated 1 or 2 days. You've been initiated, so you can touch Srila Prabhupada's feet if it, if it happens that way, you know. で、ハリソーリはもちろんだよ。もうね、入門して1日か2日だけど、入門したんだから。だからそういうチャンスがあったら、プラッパードに足触れていいよっておっしゃる。So next day it was time, next day it was time to go to the airport で、次の日は空港に行く日でした。 to see Srila Prabhupada. プラッパードを見送りするために。Yeah. And in the Melbourne temple, it was an old convent, and it was in like a square shape, and in the center was like a courtyard, and it was full of flowers like roses and beautiful flowers. So the brahmacharinis went and picked the flowers and made a posy, with a string around the flowers to, for as a posy, it's called in, or bouquet. Bouquet, yeah, okay. So the next day we went to see Srila Prabhupada off at the airport. で、そのね、メルボルンのお寺は中になんか四角い中庭みたいなのがあって、そこに綺麗な花がいっぱい咲いてて、それで女性たちがその花を摘んで小さなブーケを作りました。それで翌日はプラッパードにお見送りに行くということ。So the ladies were going to present their posies to Srila Prabhupada, and then after we presented it to him, we paid our dandavats. で、女性たちはその作ったブーケをプラッパードに差し上げに行って、差し上げてからダンダバットをしました。So he accepted the posies very humbly, and then we paid our dandavats. で、プラッパードは大しくそれを受け取ってくださって、そうして私たちはダンダバットをしました。So I was paying my dandavats, and then I looked up, and what do I see? Srila Prabhupada's feet. それでダンダバットをして寝転んだ時に見上げたそこにあるのはプラッパードの蓮華の御足でした。So immediately grabbed him. I immediately grabbed his feet. それでもう瞬間的にプラッパードの足を掴んだんですって。Time stood still. Time stood still. 時間 Do you が say that 時間 in が止まって Japanese? Yeah. Time stood still, and then I was thinking, wait a minute. He's got an airplane to catch, and I've got all my service to do. I will always be hanging on to Srila Prabhupada's feet, but maybe not physically. で、その足を掴んで、もうこれずっとこの痛いんだけれども、ちょっと待ってよと、プラッパードは空港行かなきゃいけないし、
私はたくさんする奉仕があるし、実際そうはやってられないなとありました。So it was time for him to go and catch the plane to New Zealand, actually. で、プラッパードはそういう時間になって、その次はニュージーランドに立っていかれました。And the funny thing is that the devotees in New Zealand, they had all, you know, the temple president told us to go to, well, told us to leave, and we went to Australia. But all the devotees in New Zealand, all the brahmacharis, they had been initiated by letter. But because we went to Australia, we were initiated personally by Prabhupada. わーでね、もともとそのね、ニュージーランドのね、リボティがあなた That Tusta Krishna Maharaj actually came up to me and said, I have never heard Srila Prabhupada talk so much in an initiation with someone. So actually, you're very fortunate. Wow. He took the time to say things for you and also pick a name for you. わ So I felt very honored. ーわ That. ーそれなんだっけ、お名前 There was two. There's Tusta Krishna. He was in charge of New Zealand. And there was Pusta Krishna. And then I found out in Prabhupada's memories that actually they were initiated together. I see. Yeah. それはプストクリシナマハラージとトゥストクリシナマハラージっていうのは2人いてね、後で分かったことだけ一緒に設けたんですね。で、そのマハラージが実際に後で言ったのは、プラパダがあんなに入門式の中で時間を取って話されたのはもうあなただけだと。あなたはすごい幸運だったねと。そのどの名前にするかと名前の意味とか言ってもらって、すごい幸運だったねって後で言われました。And in that darshan, when Rose was given her name, Srila Prabhupada said, if you really want to please me, distribute my books. Oh, he said that. He said that. He said that. He said that in that darshan when Rose got her name. Yeah. その私たちがよく聞く、その私を喜ばせたかれば本を配りなさいと言われる有名な言葉がありますので、それはその後でそのダルシャンに行って、そのローズっていう人が名前をもらったその時におっしゃったそうです。And so I said, I want to distribute Srila Prabhupada's books. I told the temple president. No, they said, you're too spaced out. で、私はテーブルプレゼントを言って、私はプラッパードの方を配りたいって言ったんですけど、そしたらあなたはあまりにもぼーっとしてる。All you can do, you're just the type of person that can do the brass and make flower vases and things like that. You can't go out and distribute books. で、あなたはね、そのね、いろんなものを作ったり、花をどうこうしたりとか、そういうことは講師はしたらいいけど、あなたが本配りなんかできないよって言いました。So anyway, they decided that maybe I was transferred to Sydney, and they said, maybe 2 hours a day you can go and distribute books. で、まあ、それからシドニーに移動したんですけど、で、それで言われたら、じゃあ1日2時間だけやっていいよって言われた。And then one big book distributor said, wait a minute, you're going out for 2 hours a day and you're doing this many books. I think you should go out 6 or 8 hours a day and see how you go. And that's what I wanted to do. で、でも、その本を配ってた人が、ちょっと待ってよと。あなたは1日2時間しか配ってなくて、こんだけ配るんだったら、あなたこそね、6時間、8時間、もっとできた方がいいよって言われました。で、それは実は私がすごくしたかったことでした。So I started distributing books. And if you were distributing books, you were allowed to go to the Mayapur festival, yearly festival. で、もし本を配るんだったら、マヤプールのお祭りに行っていいよって言われました。So in 1977, all the lady and men book distributors went to Mayapur for the festival to see Srila Prabhupada again.
そこで1977年、本を配ってたすべての男性、女性がプラッパーに会いにマヤプールに行きました。Now, in 77 in March, Srila Prabhupada was quite sickly then. で、1977年3月っていうのは、プラッパーが結構かなり、調子を悪くしていらっしゃった時でした。So they put him in a palanquin and he came downstairs and he was sitting on the side and down at the end where the TOP is now, there was a lotus flower fountain garden. So Srila Prabhupada was watching on the stage, was watching the Age of Kali play. Drama. で、その当時はもうプラッパーはかなり調子悪くしていらっしゃったので、カゴに担いで、カゴに乗せられて、それで上から降りてこられて、それでそのステージの横のところから、その狩りの時代という劇をご覧になっていました。No one was watching the play. でも、誰も劇の方に目をやる人はいません。They were all watching Prabhupada. みんなそのプラッパーを見ている。But when Prabhupada smiled or laughed or did something, then everyone as one person, their eyes would move to the stage. Oh, I wonder what's so interesting there that Srila Prabhupada was laughing. でも、そのプラッパーがその劇を見てて、笑ったりとかなさると、みんなはそろそろと、プラッパーが何見て笑ってるんでしょうと思って、だんだん顔をその舞台の方にまた向ける。そういうことでした。So then, you see, Australia has wonderful ghee there. So if you came from Australia, you got 2 kilos of ghee to give to Srila Prabhupada. で、オーストラリアにはすごくいいギーがたくさんあって、で、それで、オーストラリアにいらっしゃった時はもう2キロでした。So every devotee would bring 2 kilos of ghee. But I said to one girl who'd been before, Atri, the name was Atri, if I don't want to just give ghee, I want to give something personally to Srila Prabhupada. What do you suggest I give him? それで、みんなそのプラッパーが2キロのギーっていうのを差し上げてたんですけど、だけど私は考えてたのはアトリっていう女性に、なんか私もっとギーじゃなくて、もっとこう個人的なもの何か差し上げたいんだけど、何がいいと思う？何を提案する？と聞きました。And she said, I would like you to give him a tin of full cream powdered milk. クリームパウダーミルク。で、缶いっぱい1缶のクリームミルクパウダーをあげるのがいいと思っています。Okay, and I thought, wait a minute, you can get it in any grocery store in Australia. Everyone gets it. There's nothing special about that. ちょっと待って、それってオーストラリアのどこの店でも売ってんじゃん。そんな全然特別でも何でもないじゃん。But I'll do it because she suggested it. I'll do it. まあ、けれども、彼女がそうやって提案したから、だったらやるよと。I found out later you couldn't get full cream powdered milk in America anywhere, or most of Europe. You couldn't get it. Full cream powdered milk. Okay. So anyway, I took it with me. Okay. So if you were a lady, 2 ladies were able to see Srila Prabhupada for 2 minutes in his room. で、誰も女の人がみんなそれぞれ2分間プラッパーの部屋でお会いすることができる。So we're in a line. 私たちは並んでて、I had the ghee and I had the powdered milk. で、ギーを持ってる人がいて、パウダーミルクを持ってる人がいて。And I was feeling really bad about powdered milk. Oh, I was thinking, oh, it's actually a horrible present. I don't want to give it, but I will because she said to do it.
でも、みんなギーとか持ってるのに、私はこのパウダーミルクあげるって嫌だな、これありえないなと思ったけど、でもまあ彼女に言われたんだから仕方ないなって思っていました。So I don't know if you've been into Prabhupada's room in Mayapur, but there's two rooms. There's a darshan room and there's a bedroom. So he was in the darshan room, and all throughout on the sides of the darshan room were sannyasis with their dandas. で、皆さん行かれたかどうかわかんないですけど、マヤプールのプラパードの部屋っていうのは2つ部屋があって、1つはベッドルーム、1つはみんなと会う部屋、お会いになる、そういう部屋でした。で、その向こうのその部屋からずっとこっちにこう部屋に出てこられるんですけど、そこ行くまでずっと四角く、そのサニヤシがだんだんね、棒を持ったサニヤシがずっと習ってる施設。So anyway, we gave the ghee, and Prabhupada liked it, of course. And then I'm like, oh, how can I do this? Okay, I'm going to do it. I'm going to do it. So I took out the tin of full cream powdered milk and presented it to Srila Prabhupada. で、みんなこうギー差し上げてて、もう私これクリームパウダーなんかどうしようと思ってとにかくあげようと思って、プラパーダの前にそのクリームパウダーを差し出しました。I felt terribly embarrassed. 私はもう本当に恥ずかしかった。I thought he was going to say something like, why are you giving this to me? It's, no, I don't want it. うわ、 or な something. んでこんなものくれるんだって、こんなもの食べたくもないとおっしゃるだろうなと思ってました。But when he saw it, and I gave it to him, his eyes lit up. And he said, oh, full cream powdered milk from Australia. Tell my cook to make all my milk sweets out of this. うわー、じゃあ、ところが、そのプラパーではそのフルクリームパウダーを見たときに、わあ、オーストラリアからのこのクリームパウダーだって言って、それでもうこれから私の作るのスイートは全部これで作ってくれと料理する人に言いました。And then I was thinking, I made my spiritual master very happy. Now my human life is being worthwhile. で、もうこれで私は精神修養者を喜ばせたと。だから私のこの人間のもう生活はこれでもう成功したと思いました。Hare Krishna. じゃ It's time now. あ、OK。 And by the way, I have no more stories. So, もうこうちょうどいい it ところ worked でしか終わりました。これ以上もう話がないんです。わあ。Just can't imagine. It's incredible, isn't it? Incredible. Incredible. Yeah. Incredible the way that Srila Prabhupada would react to you in a very, very personal way. まあ、プラパダはね、どういうふうにこう対応してくださったか、反応してくださった、すごい個人的な対応をしてくださったということがわかりますよね。Any questions? Any questions? When you are expressing, we felt like we are into that pastime and we can feel out that Yeah. your emotions, your feelings with Prabhupada. You can feel how I felt. The Srila Prabhupada. Prabhupada. Yeah. ちょうどね、マタジが話してくださったのを聞いてたら、そのプラパダのその感情っていうのがすごい伝わってきますよね。So actually, my situation is that I grew up in a single parent family. My father left, and so I was brought up without a father. My brothers and sister and I were brought up without a father. So I considered Srila Prabhupada my father. 私はね、もともと片親に育っていて、父が亡くなっていたので、私の兄に育ててもらったっていう、そういうところだったので、私にとってはプラパダがお父さん。And so that's yes. Actually, thank you so much for explaining about material anxiety and spiritual anxiety, because many times even I have experienced this and I get confused about it. But today I'm clear through Srila Prabhupada, through you,
we got the message what we should do when we are in みんな the ごびさん Krishna の質問はね、今日はその私のお話の中で、その精神的な不安と物質的な不安って話をしてくださったんですけれども、私もいつもいろんな不安を抱えてて、これはどっちなんだろうかっていつも悩んでましたけど、今日の話を聞いて、すごくクリアになりました。I'm not sure, but I think it's time for Prabhu's class is 7 or 7:30. Oh, okay. Prabhu's class. Pancharatna Prabhu? Pancharatna Prabhu is my husband. Oh, is giving Yeah. class. Yeah. Is it Downstairs. 7 or 7:30? 7:30. Yeah. But I actually have to do something now. I'm doing charts. Yeah. What happened is that it was January 1991, and my family and I went to Bombay for a year because Srila Swami wanted my husband to help with the book distribution. Okay. 1991年に、なんか、どこへマヤプールに行った時に、シュリダーマハラジが、シュリダーマハラジが、私の主人に、その、なんだ、本配りボックディストリビューション。Yeah. So this is what he did. He bought many telephone books. Prabhu bought many telephone books. Because in India at that time, 1991, if you had any money, then you could afford a telephone. So everyone, so they brought in some brahmacharis to go through and call up everyone in the telephone book. So some brahmacharis would do all the A's and some would do the B's and like that. And they would get, and if they owned a factory, then they would get them to give everyone in the factory a Bhagavad Gita or something like that. So なんか1991年っていうのはすごく電話がこう普及した時で、お金ができたら電話をつけろみたいな、そういう時だったらしくて、だからそのいろんな人のその電話番号を書いた多分電話帳と思うんですけど、それがいっぱいあって、それでこの人はもう A グループにかける、この人は B グループにかけるっていうふうにいっぱい電話をしまくって、それでそのもう工場だったらもうその工場の中にいる人にみんな本を配るというふうなことをしていました。So Bombay in 1991 came first in the whole world. Wow. Book だから distribution. 1991年、ボンベイは本配りで世界第一位になりました。So I was there and I wasn't quite sure what service I would do. And then I met a friend and she said, this is the first year that the Indian Astrological Society is accepting women in their classes. で、その時に私は何の奉仕したらいいのかなってよく分かってなかったんですけど、言われたのは、その女性のそのホロスコープのなんか生徒を受け入れる。And it's the first time that they're going to teach in English. それを英語で教えるっていうのは初めてのことだった。 And she said, I've already been to one class, they're good. So why don't you do it for this year that you're here? だからあなたはそのこっちのグループでやったから、今度はこのホロスコープのグループでやってみたらどうだと言われました。So that's how I started learning astrology through the Indian Astrological Society. But actually, it was a 4-year course, and I just did 1 year because I wanted to go back to Mayapur. I didn't want to stay in Bombay. I wanted to go to Mayapur. で、そのボンベイであったインドの先生術のクラスっていうのをということにしたんですけど、でもそれ4年コースだったんで、4年も行きたくないで、早くマヤプールに帰りたかったから、1年だけやった。So that's how I started my. And also, I'm the kind of person, like my husband, who's always busily engaged on his computer, and doing so many meetings and things like that. I needed to do a service that I could do anywhere around the world as well. なんかそのご主人っていうのはいつもコンピューターの前にってて、コンピューターで仕事したり、まあいろんなミーティングとかそういうのすごく忙しくしている人なので、私も何か
そのできる奉仕があるといいなと。 So thank you very much. Thank you I'm going. Want to go and do some charts いや now だから帰ってちょっと今から because we're leaving in a day or so, and I want to thank make you very sure much. that I think everyone's that chart is the done. horoscope can help. Like for example, this person may be good at and has a Music. music or like this tendency to be a good leader or Yeah. better to do preaching or that kind of thing. You can see that. Yeah, Actually, it's the blueprint of your karma. blueprint. Yeah, and it means that before you were a devotee, this was what your life was going to be. But when you're a devotee, things change. But still, it's still there in a way. If you have a talent in certain things. And, なんかやっぱりホロスコープによってね、それを見ることで、そのなんか自分も昔のカルマのブループリントだっていうことがあって、でも献身者はカルマを変えられるよとはいうものの、やはりそれはまだ残っているので、そういうものを見て、なんかこういう奉仕に合ってるとか、ああいうことができるとか、分かるのはすごい助けになるということです。I felt like Krishna was opening it up for me. Yes. クリシュナが私にこの道を開けてくれたのなと思っています。Thank you very much. Thank you. Thank you Hare very Krishna. much. Very nice to meet you all. Hare Hare Bol. Yes, the online です。6人聞いています。6 people. Because you said in English, I started telling in Japanese. No. Anyway, six Mataji are listening. Oh, good. Thank Oh, you very good. much. And is it, Haribol, is it recorded? Other people can Yes, see yes, it? yes, Yeah. yes. Okay. Yes. Oh, that's good. There are That's many good. more at Mataji. We Yeah. cannot attend. Yeah. So Thank that's you good very much. because we need some inspiration, yes. don't we? Yeah. I am sure that Krishna. Ishwari, I Yes. met her yesterday. Haribol. Yeah, Haribol. Yeah. I'm sure Krishna sent you here. Actually, I want a T-shirt from Ishwari for my grandson. She was. I'm wondering シュワリのね、T シャツをね、孫に欲しいって、孫にあげたいからって、シュワリの T シャツ。ありがとうございます。もうないんです。 and I would like that one for ゴビンダバジャンバンドのやついって。シュワリ 昨日マドモンガルプラブが聞いているの。ハレクリシュナって書いてないです。ごめんなさい。あ、でも私、一個ちゃんとラップしたままのやつ、1枚残ってる。 Okay. サイズ Yes. はやっぱ子 How, 供いいんですよ。 how old is your So my grandson? size. he just turned 14, but 14. he's a Oh, big boy. He's a big boy. He is about 5'9". Wow. I don't know what that is, and yeah, it's 5'9". Like Vasishka Prabhupada. My husband and I are short, but in my family, like my aunties are very tall. And we call him Bhima because Bhima. when he was born, Uh-huh. he came out. When he came out, oh, he wants to eat. Oh, he's Bhima. And he said, yes, that's his 生 name. まれた時ね、口パクパクしても食べるの探したみたいだったからね、ビーマって呼んでるんです。 He's the one who was 4.8 kg. Who was No, no, the other? no, Okay. no. He's another big boy. Okay. 4.8 kilos. kg. Yeah. Actually, I do have his. Delivery I do have his For you. photo. Normal delivery. え Like to son one. Yeah, but as a mother, I'm sorry for her. She should No tears, nothing, because we prayed to Lord Nrsimhadev. She said, I'm in so much anxiety, and I heard, oh, it's awful. Oh. And then I prayed to Lord Nrsimhadev. I did a puja for Lord Nrsimhadev, and so did my husband, and we didn't know each other did it. And then she said, what time was that? Because all of a sudden my anxiety left, and my I didn't hurt anymore. And then the baby popped out. Wow. No tears, nothing. Yes, Nandi Bhagavad. Wow.
もうなんか4.8キロの、ボーイの girl? Boy. ボーイ。4.8キロの男の子を産んだんですって。で今言ってる孫じゃなくて。わー so cute! Very Yeah, cute, isn't so he? cute. It's not like laughing. 2 days 写真で見せてあ old. げて。こっち Smiling にも face. これで見せてあげて。4.8キロの子だそうです。それでね、もうすごい心配してどうしよう人めちゃくちゃ7日に祈ったんですね。そしたら、ここね。そしたらご主人も祈ってて、He's becoming famous. Yeah. Because somehow or other, I'm showing him all the gurus know him, everyone knows him. なんかみんなに見せてもグルは見るし、みんながこうやってSMS で見られるし、この子すごく有名になります。Did you check his chart? Yeah, I've checked his chart. good one. Very artistic. Yeah. Artistic. Wow. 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 So you live half in Mayapur, half in New York. 6 months. 6 months. Totally different. Totally different. Totally Not different. in Australia anymore. No, my sister's there. I will go next year to Uh-huh. see her. Yeah, we are very close. We are talking every day on the phone. Oh. Not every day, every week on the phone. I like see. that. Now we can do this. Okay. Thank you very much for giving us your time. Thank you. Thank you for Thank you listening. very Thank you for much. listening to me. Thank you. Hare Krishna. ありがとうございました。Thank you. ありがとうございました。どうでしょう。 Oh, he starts at 7:30, right? 7:30. ありがとうございました。ハレクリシナ。バイバイ